Welcome back to Pandu Bazar. Sabi, aji bi noksan hua laga na. Ami khan mo toh kineka palile wax moth olabo. Aru kineka palile wax moth para hatai kena honey jada pai thakibo. Etu lesson dibole ase. Sabi, ami etu bee baksa sapha kuri kena 2 hopta eneka hoi ase. To aji update kuribo, sapha kuribo koi kena khuli sa to, poila etu brood chamber to kom para bhorai kena thaka nimite ami etu super chamber lagai loise. Etia tu super chamber te to ekta bi etu kom to ola hi nai. Eneka hi ase. Ola nai. Kintu koa nishina etu atta frame to, brood frame to paka kom para full hoi kena thakishe. To etia etu khan sapha kuri kena upai nai. Etia to khali wax bonai kena loa nai koile mane phela bole he olaishe. Etu para ami etia wax bonai loi ase. Kile mane noksan to hoishe, kintu wax to bonai kena to lobo he lage koi kena na. Hoi, noksan hobo de, noksan hoile etu laga tu dukh hua tu etu laga bodli tu eko pabole he nai koi kena na. Hoi, noksan to hoishe. Kintu etia tu wax to bonai kena lobo koi kena, brood laga frame pura bhorai kena thaka to olai kena, uthai kena etia tu wax bonai ase. Sabi? To tate para ya etu borton te filter kuri kena sokibo. To etu paka wax hobole poila koa nishina 24 hour lage etu wax hoi jabole na. Eneka hoi kena paka sapha kuri kena pani tu thandi bole di kena pura olai kena loi lobo. Aro ekta kobole thaka tu etu ase. Poila moi wokha para bi suru time te to pali kena saishe. Wokha to kobo gole thanda jaga ase. Tate to wax moth etu form hobole to olop time lage. Iman joldi joldi wax moth etu bee baksa bitor para eneka form tu nakore. Kintu etia Pandan Bazar ipiri te to kobole he nai. Jaga to na jui nishina ase gorom to. Etu para joldi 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 kiman gorom hobo etu jaga te to, etu khan laga gorom jaga te to wax moth joldi form hoi. To para na ami khan etia mo pali bole bishi di hoile bi to mo palibo koi kena etia mon di kena lesson shikai thaka khan nohoi kena etia mo pali thaka khan na. Jodi ami khan mo palishe koile mane tate para kiba nohoile bi kiba to earn hobo lage koi kena na pali thakishe koile mane mon di kena pali lobi. Mo tu thurishe, nohoile tai khan nijor baksa te ahi jaishe. Harvest time te khuli kena honey hi uthai kena lobo eneka bhabna rakhi kena mo palishe koile mane ketia bi etu para to kam nohobo. Sabi, etia moi bhabna hisab to etu wax moth laga letera na eneka yate para olai ase. Etu bi to moi bhabna eni bi to wax moth to ephale bi sabi to. Ei osor para dikhai di ase. Ephale bi sabi to. Ji hoile bi to etu bi to wax moth form hoise. To jodi etu wax moth form hoi kena thakishe koile mane khuli kena etia sabo, yate transfer kuribo. Etu tu aji wax moth ekta form kura laga daba sapha kuri kena sukibole di kena paka yate tiyar hoise. Etu crown tu etu ase. Aro jodi honey thakise koile mane koi kena na knife aro borton bi paka tiyar ase. Etia khuli kena sabo. Moi bhabna hisab toh iman kiba hua nai na ki? Hoi, wax moth laga sign toh hua toh hoi ase he. Etu khan ase toh he. Tai khan laga paikhana etu khan ase toh he. Sabi de, olop chutu ase etia wax moth na. Sabi de, osor para dikhai di ase. Etu ase, birai thaka na. Etu ase de. Etu ki para form hoi koile na, wax moth toh asol toh ketia cockroach na bitor te khosabo. Aro etu kuchu laga ghas te ekta green thake. Etu para ketia ami khan laga bee baksa te khosabo, anda di dibo. Khali etu hi nohoi kena na, bukor te bemda thaka nishina na, eneka na, eneka thaka ekta khusi jai, kala hoi kena na. Tai laga kau para tu, tai laga bukor te bemda etu hi lamba. Ami khan chuile mane etu para kate. Etu tinta para khosaise koile mane ami khan laga bee baksa te etu tai khan eneka kinar kinar te na anda dia suru hobo. Anda di kena wax moth toh sabi etu khan ase. Hey, etu khan ase, osor para dikhai di ase. Hey, paka etu khan ase toh he. Aro etu tu mora nai, sabi etu wala tu he. Dikhai ase na? Dikhi ase na? Chu hili thaka. Etu khan para ketia bee baksa te etu wall te uthabo. To kiman etu dangor hoi kena bee baksa etu ami khan laga bee baksa piche te wall te uthabo. Wall te utha suru hobo. To tai laga bukur para etu web na, spider web, etu ulabo, ula suru hobo. Tai kiman uthabo, spider web para tai protection di kena, uthi kena tai khan laga, mo laga frame punchi jaise. Top frame hoile bi, super frame hoile bi, puncha piche te tu ki hoi? Tai web para bandia suru hobo. Bandi kena anda to bitor para maximum di dibo. Etu piche to germs etu wax moth koa to maximum olai kena ekdam joldi khai de. Joldi khai khai kena upai nai. Ami khan etia mo pali thaka to dusra jaga te upai nai, jabole he olai. Eneka koi kena ami khan laga bee baksa to poila to eman khushi para buhi thakishe, kintu ami khan takot nadi kena, mon nadi kena, mo palishe koile mane eneka noksan hoi, koi kena na dikhai dia. To, yate tu rakhibi. Etia hosa bi wax moth tu kiman tak ulai kena ase, kiman tak uthaishe koi kena na floor te etia hi form hoi ase. Moi bhabna hisab to uthai kena thakibo. Kile mane kala bi giri kena thakishe. Khali mo laga paikhana hi nohoi kena koi kena etu etia khuli kena sabo. Etu ase de. Ekta bukor te tai laga kati thaka laga ekta to ami thora time te kati loise. Etu ase de. Etu ketia bi mo baksa bitor te khosabo nadibo lage. Etu ase de. Etia to khuli loise. Oh, crown to hatai kena sabo. Etu etia super chamber phale to utha to utha nai. Sabi. Honey etia bi super chamber te to hoi, mo khan to promote to hoi ase. Kintu super chamber te to honey etia form hua nai. To brood chamber te he check kuribo. Paka koa nishina. Paka koa nishina etu khan ase. Hey, etia he uthi ase. To brood chamber te kiman gosor hoi kena ase sabo. To ami khan crown khuli loise. Poila ami khan hawa na khosabole nadibo koi kena eneka na safa kuri kena, pon kuri kena ase na. Etu khan paka bithor te khosabole nadi kena na. Etu khan na he eneka na. Paka bahar phale eneka safa kuri kena bahar te eneka miti na. Ami khan thela miti pora eneka pon kuri kena thaka to mok te paka eneka safa kuri lobi. Etia tu eneka safa kuri loise tu na. To etia tu super chamber uthai kena side te yate rakhi kena brood chamber te he check kuribo. Etu khan ase. Etia tu almost full hoise, kintu wax moth thakibo na nai, etu tu olai kena sa nai koile mane najanibo. Etu para na, etia tu frame khan ek bar olai kena sabo. To etia sa hisab tu etu bi thik ase. Wax moth yate form hua nai. To ekta hat to camera dhuri kena ase. Etu para eneka he kuribole he ola ase na. Ephale bi Isor morom para wax moth to yate etia to sign nai koi kena ek bar bahar te rakhi lobi. Next. Etu tu tai khan laga kom to biya hoi jai ase. Kintu wax moth laga sign to Isor morom para ephale eneka rakhibi, eneka rakhibi, ephale bi sabi, honey to olop to thaki jai ase, kintu yate no sign for wax moth na. Etu bi tu wax moth laga sign tu nai. Acha. Next. Paka eneka bhoi kuribo nalage. Eneka na uthai kena sabo lage. Yate bi tu wax moth aha laga tu etia bi, etia tak tu Isor laga morom para yate bi tu wax moth laga sign tu nai. To ini, then what about here? Yate bi tu wax moth laga sign etia tak tu nai. Ekta tu pura khai di kena, bona bi bonai ase. Next, here. Honey bahut kamjor hai. Yahan mein bhi wax moth to nai. Baka one by one na. Jodi ami khan hoi, moi to pali ase, kintu jodi apuni etu moi laga, tai khan laga kom to na, eneka update kuri kena sa nai koile mane wax moth form hoi kena ase na nai, etu khan bi to update kuribole nwaribo. Ekta ekta para eneka uthai kena sabole nwaribo. Etu para na ami poila koa nishina initial stage te kom to shita bonabole dibi koa to etu ase. To wax moth etu suspect hua time te ketia bi apuni enika ekta ekta para uthai kena sabole nwaribo. Etu para na, etia to last olabo. Last olai ase. Isor morom para wax moth form hua nai. Tai khan laga paikhana he ase. Tora jodi ami khan mon nadi kena palishe koile mane, poila moi laga bi baksa ekta wax moth para khai kena upai nai. Last te to etu wax hi bonabole hi olai. To mo bi jai jaise. Eneka nohoa age te ami khan mo to eneka update hoi hoi kena palishe koile mane honey bi pabo. Kintu mo pali ase koi kena na poila koa nishina. Aro ekta etia dikhai di ase. Etu kuchu laga, kuchu khai thaka bi baksa te chai thaka to etu ase de. Etu ase de. Dikhi ase to na? Etu ase de. Bake etu to eneka morai dibo lage. Etu pura ketia bi baksa bitor te khosabo, anda maximum dia suru hobo. Etu kuchu te thake. Etu pura ami khan laga mo to pura khai de. Etu pura eneka update kuri kena palishe koile mane mo palia karne, mo pali thaka khan nimiti labh hobo koi kena etu laga episode yate pura khotom kuri ase. Thank you.